Sile tuzan caan ah tu bantuk thawngṭha chim ding caan ṭha ka hmuh caah tampi lunglawmhnak ka ngei. Tuzan caan ah van chim Bible ca van rel ka duhmi cu Filipi dal hnihnak caang khat ka rel lai. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak, a dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw i nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si. Lungthin ah i khat u. Pakhat le pakhat i daw u. Lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Cathiang kan relmi Bawipa in thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan hi thawngṭha chim si nain thawngṭha chim nak nak hmanh khin cawnpiak ding ka kal tuah la. Cawnpiak pungsan ka chim la mu. Voi dang i thawngṭha chim pungsan kal lem loin atu zan cu voi Bible conference na ka lo pah thut la. Khi ti phun khin ka van choi la le ka saram ning pong ka chim ve la a ruang cu voi ah sermon ngai ngai si lem lo cawnpiak phun ti deng bantuk i van kal he tha rua lai ti khi ka ruat e. Cute cu tuzan caan han van chim ka duh mi si. Tuzan i ka tlangtar bantuk i chim ka duhmi cu relationship timi i pehtlaihnak timi kong he chim ka duh. Kan nui Kawlram ka tlun lio ah khan TABC pastor pawl ti khan counseling program in nihnih nithum chung i cawnpiaknak ngeih a si. Cu ahcun zei khom si hmanh ah nang zong caan na kan hman piak ve lai in ka ti nazi pakhat reng lo caan ka pek i cu ahcun hi kong he ka chim. Ka chim i ka ruah tikah anmah lawng theih ding ah na pam ngai ka ti kanmah zong theih ding ah ṭha ve ko rua ting ka ruat le a contract balte tu cu tlawmpal van i dang pa le zei va si hmanh ah idea a theory kha tlawmpal te van in chimh hna ka duh mi si. Pakhatnak ah relationship kan timi i pehtlaihnak timi an system theory ti an kawh e. Norbert Wiener timi pa nih hin zeidah a chuahpi ti si ahcun cybernetic timi a chuahpi. Cybernetic theory timi a chuahpi le kha khong va simpiak ca sau deuh lai ca vom ko sela idea lawng ka chim la. Mah cu idea chuahpi mi ahcun motor he tahchunh. Motor a kal tikah khin a ke khi ai her te ko. A ke kali kha ai her le a ke a kal nain a ke lawng kal lo. Motor a kal tik ding ah ai hermi cu a ke pali pi khi a leng kan hmuh khawh nain a ke lawng kalmi si lo ee ti. A pumpi hmuh khawh lomi a chung vialte zong khi a rak i mer i an kal ti kha hi pa nih hin a van fianter. Cun atu i a pahnihnak pa nih hin cu he tahchunh cun a van zoh tikah general system theory timi a chuahpi i a sullam cu motor pakhat kan timi cu motor pakhatnak a ruang cu ti motor chung i ummi vialte an i pehtlaih ruangah kal a ti. Phundang ka chim si ahcun steering hi ti a monghnak pi khi a ke ti hi a mernak he thir pawl he a hri pawl he aa pehtlaih dih ruangah a lupi hi kai a mernak a orhlei ah a mer tikah cu a mermi nih cun a chunglei i a rak i pehtlaihmi kha a ke kha orhlei kap ah a mer i kehlei kap ah a kuaih i cucaah cun motor pakhat ti hi a kal khawhnak hi a ngaingai tak te ti lo cun ti chunglei in connection timi chunglei in pehtlaihnak a rak um dih ruangah hin ai mer khawhnak le a kal khawhnak a si i motor a kaltertu cu ai mermi ruangah pakhat a cunglei pa nih a chuahpi a pahnihnak i a chuahpimi cu an i pehtlaihnak kha a si ee ti. Pehtlaihnak um hlah seh law a kal kho lai lo ti. Phundang ka chim si ahcun mah kha a gear a steering hna kha a tanglei pehtlaihnak hri hna kha rak cat seh law a kal kho lai lo. Ai pehtlaihnak ruangah khan a si ti. A pathumnak John Bowlby timi pa nih attractment theory timi a chuahpi. Mah cucu minung zong hi cu bantuk te cu kan si ti. John Zathleng timi keimah pa hi ka ka nan ka hmuh khawhmi ka lu ka mit ti ko ka lu ka mit ka zeizong nan ka hmuh khawh. Hi vialte hi ka pum hi zoh u law a dihlak in aa pehtlai dih. Ai ṭhenmi pakhat men um lo. John Zathleng timi mipum pakhat si. Keimah pakhat hi ka nun khawhnak ding ah hin keimah pakhat ka si khawh ve nak ah hin kan theih lomi cu keimah lawng in si lo ka pawngkam ah ka rak i pehtlaihmi um. Pakhat ka nupi he ai ṭhen kho lo. Ka nupi he kan rak i pehtlai. Ka fanu ka fapa le he ka rak i pehtlai. Cu ve bantuk Khrihfabu he kaa pehtlai. Cu ve bantuk nanmah he kaa pehtlai. Cucaah cun keimah ka nun khawhnak ding ah hin keimah cu ka cawl ka cangh khawhnak ding ka ṭhut ka dir khawhnak ah hin nanmah nan rak ummi ruang ah hin kai pehtlaih khawhnak le ka cawl ka cangh khawhnak a si ti kha hi pa nih on chim duhmi si. Phundang chim ahcun nan hmaikai ka ṭhut khawhnak Pathian rian ka ṭuan khawhnak hi kan nu nih inn lei ah nau le ngakchia le zeizong vialte ṭuanvo rak lak ruangah a leng in ka cawlcangh khawhnak a si. Rak la hlah seh law nau zingka na um la ka ti seh law zeitik chan hmanh nang ka hmu la lo. Zoom hrawnghrang lawng nang ka hmuh khawh hnga ti u. Le ka langhter duhnak cu hiti ya nan ka hmu an keimah nan ka hmuh nain nan ka hmuh lomi ka cawlcangh khawhnak ka thazaang cu kan nu nih kan nu he ka rak i pehtlaihnak ruangah a si ti kha hi pa nih a chim duhmi si. Cucaah minung vialte nanmah cio zong he nangmah lawng in na se na nung kho lo. Nangmah he aa pehtlaimi na nupi, na fale, na u na nau, na khuami, sahlawh rualchan, Khrihfabu, na community, minung he phundang ka chim si ahcun cu nan i pehtlaihnak ruang ahcun dah nan nun hi hi dirhmun nan phak hi nan ṭhut nan dir khawh hi rawl nan ei khawh hi nan din khawh hi phundang ka chim si ahcun nangmah lawng um kho na si lo. Company ah midang he theih lomi he rian nan ṭuanṭi ruangah lahkhah na i na paw nai cawm bill nai pek khawh, inn satu nih inn rak sakmi inn ah na um kho le ka langhter duhmi cu mah hi pa nih hin cucu a si ee te. Pakhatnak, motor kal khawh hi a ke lawng sel a pumpi na kal cu a kal khawhnak vialte cu chunglei hmuh khawh lomi rak pehtlaihnak lawng tein a si te. Cu bantuk ṭhiamṭhiam minung kan timi zong cu kan rak si. Kanmah lawng ah rak si kho kan si lo, midang rak i pehtlaihnak thawng in a si. Paul nih a chim kha, thlarau thiamton thlarau thazaang ka timi zong hi mah pi lawng ṭhut i Bible study tu i thlacam lawng hin thlarau thazaang ngah thlu khawh si lo. Thlarau i thazaang kan ngah zong hi minung tampi kan i theih in theih loin kan rak i pehtlaihnak nih hin dawh kan thlarau nunnak zong a rak kan cawm ve, a rak kan ṭhanter ti kha hi theory pawl nih hin a chuahtermi a si ti kha langhter ka duh. Le cu he pehtlai cun zeidah kan ti si ahcun, cucaah cun Pathian nih hin vawlei a rak ser hrimhrim an cu system theory pi cun vawlei hi a rak ser cu. Pathian nih vawlei hrim a rak ser ah hin, Pathian nih Genesis ngan pakhat an he pakhat ah vawlei cung a rak ser ah hin dah van le vawlei le nika thlapa arfi zeizong vialte hi Bawipa nih hin a rak pehton dih hna le aa pehtlai dih in Bawipa nih hin a rak sermi a si ti kha langhter ka duh. Hi hna zong hi zoh hmanh u hi, vawlei cung i rel cawk lo hi vialte zong hi pakhat le pakhat ai sumi pakhat man um lo, ai kalhmi an um lo, ai dawnmi an um lo. Anmah le kal ning cio in an kal cio i anmah le sining cio in an ṭhu an dir cio i cu vialte cu system kan timi pe nih cun control tuah dih ko hna, aa pehtlai dih. Tahchunhnak ah maw thlitu thlitu pi hi amah pin kal ko. Kan vawlei pi hi thlitu pi nih a tuam ti si. Mah cu thlitu pi kan timi pi hi tuam hlah seh law kan vawlei hi a kang lai ti si cu. Nika nih a lit tukmi vialte hi cu thlitu pi nih cun a kham dih ti si cu. Le cu thlitu pi cu amah kal in kal ve ko, amah um um ve ko. Sinain nika zong amah umpi um ko nain cu vialte cu aa pehtlai dih. Chim duhmi cu le Pathian nih vawlei a rak ser ah, nika a ser ah, thlapa a ser ah, arfi a ser ah, thlitu a ser ah, ruahpi a ser ah, a zeizong vialte a ser ah hin dakaw zeizong vialte hi a rak i pehtlai dih le anmah le sining te an rak kal cio dih le cu i pehtlaihnak thawng cun khi kan hmuhmi van le vawlei le zeizong vialte hi, solar system vialte hi Pathian nih cuticun a rak ser ti kha van langhter ta ka duh ṭhami si. Kha pahnihnak kan thluahmah ko ning aw. Pahnihnak ah minung kan pum hi zoh u law hiti hin zoh usih. A chungril taktak zoh u law khi chungril taktak kha zoh hmanh u. Kan pum chungah khin kan lung, kan kal, kan paw, kan ril hei ti te hna, kan ruh hei ti te hna, a phunphun a tam khawh ning khuaruahhar si. Kan thahri vialte a hei tam khawh ning khi si. Khi vialte khi amah lawng in a ummi pakhat an um lo. Sam hmanh hi amah lawng na keu lo. Sam hmanh hi ti vun vun cung na keng i vun chung in khi ah a chung ah va keu rih i cu vialte cu ai pehtlai. Na sam a par tuk ah silo na lu na sam par maw silo pakhat khat hi na sam te pakhat hmanh khi na sam a tlong tuk ah hei ti bantuk ah maw pakhat khat na duh zong ah tahchunhnak ah sidin ding hna nin pek le na ka nih a din ko nain na paw nih a rial ko nain cu vialte cu rian a ṭuan a ṭuan a ṭuan na sam caah a rak ṭha hei ti bantuk maw. Le kai ti duhmi cu kan pum chung i kan system kan zeizong vialte he Bawipa nih hin kha bantuk i pehtlai dih lawng tein, system lawng te hin i pehtlai dih lawng tein Bawipa nih a sermi lawng tein si. Cucaah Pathian um lo timi an ti tawn ah hin Pathian um ko timi hi hi system theory zong in a phi pakhat can pek ve. Tahchunhnak ah mu thil hmete man chim ning la na kut dong nai ah ta ko. Na kut dang nai khon in suk tiah nai ah sila thi chuak. A thi chuak le cangkan zeidah na tuah na dawp. Ti na dawp piak si thuk awk um lo. Zeihmanh um lo. Na dawp na dawp piak e na cil hna na hei ti luklak ko i te khan um le a thi pit. Tlawmpal ah amah dam ten dam. Si na thuk lo. Zeihmanh na tuah lo nain amah dam ten ram. Zeiruang ka ti sen kan vun chungah hin ti su. Kan vun chung i a hong chuakmi thling bantuk maw a ti hang a rak chuakmi khi hma amah tein a ser a damh khotu a rak um lila cu. Le khi medical term pawl si lei kong a min pawl van chim ah khan ka van thiam deuh lo le van ka thei thiam u la. Sihmanhsehlaw ka hei ti duhmi cu na hma hi a leng sipi ka nai thok lo nain na pum chung lila i a ummi lila a chuakmi hin dah na hma lila amah tein a damter khawh. Le cuticun Pathian nih hin minung kan pum a rak kan ser ning zong hi cuticun a si ti kha langhter ka duh kha. Pathumnak ah minung le sermi kan i pehtlaihnak. Nika hna hi Pathian nih nika ceunak a ser ko nain nika hi saram nih kan herh. Minung zong nih kan herh. Cukhawh cun thingkung ramkung vialte zong nih kan herh. Nika um hlah sehlaw, ni hi Pathian nih rak ser hlah sehlaw, saram zong hi kan nung kho lai lo, an nung kho lai lo. Thingkung ramkung zong an nung kho lai lo, minung zong kan nung kho lai lo. Nika ha a rak ser kan ti ko nain nika le thingkung saram vialte le cun minung vialte hi kan i pehtlai dih a ṭhen kho lo. Thlitu hi a ser kan ti lio ah hin thlitu le minung le saram vialte le thinghnah vialte tiang hin aa pehtlai dih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ti a ser kan ti lio zong ah hin ti lila cu minung nih kan herh, saram zong nih an herh, mi vialte nih kan herh. Thlitu zong cu bantuk sin. Cucaah cun ka chim duhmi cu hi a si. Vawlei cungah hin hmuh khawhmi thil ah siseh, hmuh khawh lomi zong siseh, Pathian nih thil a rak ser tikah hin anmah cio te lawng a bing tein um ding a rak sermi si lo. Kan dihlak in a rak i fonh i aa pehtlaimi lawng te ah Pathian a rak kan ser. A ruah kan hei theih lo bia tu ka rak si deuh. Cu vialte kan i pehtlaihnak thawng cun an nung. Cu bantuk cu bantuk ṭhiamṭhiam kanmah zong kan nung. Thingkung nih thaw a chuahmi hi minung nih kan dawp si lo mei? Thingkung nih thinghnah nih thaw a chuahmi hi kan nih nih kan dawp le thlithiang kan dawp le kan nung. Minung pawl nih kan thaw chuahmi hi thingkung pawl nih an rak dawp ve le an nung ve phunnak ka chim si ahcun. Cuti a pe yu cuticun pehtlaih ding Pathian nih a rak ser. Le cucaah cun tutan i chim ka duhmi system theory timi relationship timi i pehtlaihnak kan timi hi Pathian hrimhrim nih hin van le vawlei a rak ser ah zeizong vialte a rak ser ah hin cu bantuk system pehtlaihnak chungah hin Bawipa nih a rak sermi a si i cu chungah cun nangmah le keimah zong kan um. Cucaah cun keimah te lawng kum la a ngah lo, na um kho hlei la lo. Nangmah te lawng taktak um na duh a si ahcun nikhat zong na um kho la lo. Minung hawi he chawn lo in minung nih a sermi paohpaoh ei lo ding lo in minung nih a sermi paohpaoh hruk lo in minung nih a sermi paohpaoh minung dang hawi nih an sermi paohpaoh tawng lo tein um ning na pakhat hmanh a ca um ding um lo. Zeizong vialte thingkung sin a rami Pathian khi vei sin a rami minung hawi sin a rami lawngte cucu kan tongh kan thammi lawngte a si. Cu vialte cucaah cun hei Pathian nih minung hi amah lawng um awk a ṭha lo a rak tinak zong cu a si cu. Pathian nih cucaah cun zeizong vialte hi cu pehtlaihnak cun a ser ti kha van langhter ka duh. Ha tahchunhnak ah nan fian tuk me donghnak ah internet communication zong va zoh ulaw internet khi atu ah na phone te khin na van kau le Facebook na zoh khawh, Viber na zoh khawh, nang nih cun a rawh na thei lo men la. Wi-Fi na ti la la, Wi-Fi um ti ning, internet um ti ning vialte cyber pakhat nih bakha bantuk internet um mi nih khan vawlei cung i ummi vialte kha hi internet i pehtlaihnak kan mit i kan hmuh khawh lomi thil lak i a ummi vialte thawngin vawlei cung i ummi vialte kha cabuai pakhat ah computer pakhat ah phone pakhat chungin pehtlaihnak kan neih khawhnak vialte cu hi ruang a si ti kha van langhter ta ka duh kha kha vial kha Pathian thil sermi kong ah van chim ta ka duh. Pahnihnak ah cu pehtlaihnak kan timi a pahnihnak cu Pathian hrimhrim kan timi nizan cu Bible conference kan nan fiang pah dih la triune relationship phundang ka chim cun thumkom Pathian thumkom Pathian kan timi hrimhrim Pathian hrimhrim hi aa pehtlaimi a si. Pum pathum a si nain Fapa, Thiang Thlarau, Pa, Fapa, Thiang Thlarau tin um i sihmanhsehlaw Pathian pathum um tinak si lo Pathian pakhat a si. Sihmanhsehlaw cu chungah cun mipum pathum a um. Pa cu Fapa a si lo, Fapa zong Thiang Thlarau a si lo, Thiang Thlarau zong Pa a si lo. Sihmanhsehlaw Pa cu Pathian a si, Fapa cu Pathian a si, Thiang Thlarau cu Pathian a si. Annih cu thumkomh Pathian pakhat a si. Kha naitan zongah kan cawnpiakmi chung nan chin chiah lai. Genesis zongah zeiti kha rau atu cu minung kan ser cang hna lai a ti tikah hin cu Pathian kan timi mipum pum thum cu an i chawn, an i bia, an i hawikom tinak a si. Biakam thar kan zoh tik zongah biakam hlun kan zoh tikah hi Pathian kan timi thumkom Pathian hi pakhat le pakhat ai chawn, ai bia, ai hawikom, aa pehtlaimi an si. A dang cio um i Pathian dang cio ummi si lo. Pathian pakhat sinak ah cu cu dawtnak nih a tuam i dawtnak chungah Pathian pakhat mipum pathum in aa pehtlaimi ai hawikommi si. Cucaah Pathian timi hrimhrim hi pehtlaihnak in a khatmi a si, pehtlaihnak a si, relationship i pehtlaihnak a si ti kha a system um tining hi van chim ta ka duh. Pahnihnak ah minung Genesis ngan pahnih hme hlei riat ah timi cu Pathian nih khan minung kha a ser hna ti. Pathian nih khan minung kha a ser a ti. Mah cu le cangka a fiangmi cu Pathian le minung kha an i pehtlai. Atu cu Pathian lawng si ti lo. Pathian le minung kha an i pehtlai. Pathian nih Adam a ser. A kut in a hnar in thaw a chuah. Cu dih hnu cun Pathian le minung cu an i pehtlai. Cu lawng cu si rih lo zeiti kha zanlei chiar te Eden dum ah Pathian zeiti kha lam an leng ṭi lai an seuh ṭi hawikomhnak an ngei ṭi ti caah. Cucaah cun Pathian nih hin minung a rak ser zik zongah hin i pehtlai ding, i hawikom ding, relationship hi kan siapa nih cun Christian relationship ti zongah naizar ah kan cawnpiak tampi a van chim te ṭheo lai. Ka chim duhmi cu Pathian le minung zong kha aa pehtlaimi, ai hawikommi, pehtlaihmi ah khan a hon ser i amaru cu i pehtlaihnak pi kha an van i pehtlai ti kha. Cu ve bantukin zeitindah a ti rih kan ti si ahcun amah lawng um awk a ṭha lo a ti caah hin zeidah a ser ti si ahcun Pathian le minung Adam lawng si ti loin minung le minung i pehtlaih dingah Evi a serpiak a ti. Evi a serpiak le cu zong cu zeidah a lak ti si ahcun Evi zong cu midang pi si loin Adam i a hnakruh a lakpiak le pumkhat sinak kha a hrawmter ṭhan hna le cu chu pumkhat sinak chung a chuakmi mipum pahnih sihmanhsehlaw relationship aa pehtlai ding in Evi le Adam zong cu a ser hna ti kha kan hmuh khawh mi si. A pathumnak ah zeiti tefa tampi ngei u la karh u a ti. Vawlei cungah nanmah pahnih pehtlaihnak lawng a za lai lo. Vawlei cungah tefa tampi nan ngei lai, fa tampi nan ngei lai, vawlei hi nan khat dih lai le cu vialte cu ai pehtlaimi relationship aa pehtlaimi lawngte a si lai ti kha vai ah kan hmuh khawh. Cucaah a pakhatnak cu universal timi solar system sima vawlei cung i sersiamnak kong kan hmuh. A pahnihnak cu a Pathian hrimhrim kha pehtlaihnak in aa thawkmi a si i cu Pathian nih cun minung a ser i cu minung he cun amah bak aa pehtlai i cu aa pehtlaimi minung cu a pawngah Evi a serpiak cu minung he pehtlaihnak a ser ṭhan i cu hna pahnih cu thaw a chuah i cu hna pahnih mang vawlei cungah tefa tampi khat hna seh law i pehtlai hna seh ti kha Pathian nih relationship ngei hna seh ti kha pehtlaihnak in Bawipa nih a ser. Vawlei cung cu minung cu kan hon khat ah cuti men cu a dih maw dih hlah. Biakam hlun kan zoh tikah zoh ulaw Biakam hlun kan zoh tikah Pathian nih minung a pehtlaihnak tampi kan hmuh khawh. Tahchunhnak ah atu Evi le Adam a pehtlaihnak. A pahnihnak Enoch lila zong kha Pathian nih a lak, a pehtlaih. Noah lila zong kha Bawipa hrim nih Jehovah Pathian nih a pehtlaih. Abraham zong kha a chawnh. Na chungkhat a sahlawh rualchan kaltak hna la kan timi ah ti thlaw ka chuah lai ti Pathian nih a kalnak lam thlun ah Bawipa nih bia a ruah a chawnh. Culawng siselaw Moses lila zong rian a Moses nih Israel mi hna a hruai lio hna zongah Pathian nih Moses kha a chawnh. Mipi hna kha a chawnh hna. Moses hmang in a chawnh hna. A phunphun in Pathian nih a pehtlaih peng hna. Cu ve bantukin David siangpahrang pa zong Pathian nih a pehtlaih a chawnh ti kha Biakam Hlun ah tampi kan hmuh khawh mi si. Kha cu lawng si rih lo indirect in kan chim si ahcun cu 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 direct in a chawnh thluahmah hna. Indirect in a chawnh mi hna tlangbawi hna a chawnh hna, prophet hna a chawnh hna. Ke prophet ani, prophet Samuel, prophet ani, Elijah, Elisa a chawnh hna i Mah cu a chawnhmi hna cu kha hitihin keimah ai ah mipi sinah bia nan chim la tihin nan ti hna la aw tiah Pathian nih profet hna a hman hna. Tlangbawi hna zong kha Pathian nih a chawnh hna i cuticun mipi a pehtlaih hna. Siangpahrang hna zong cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in a chawnh hna i Pathian aiawh ah mipi sinah bia a phuan i cucaah Biakam Hlun kan zoh tik zongah hin Pathian nih a sermi minung hna mi vialte hna siangpahrang hmangin tlangbawi hmangin a phunphun hmangin Pathian nih direct in siseh indirect in siseh a pehtlaih hna a chawnh hna pehtlaihnak cat loin a tuah peng ti kha kan hmuh khawh. Biakam hlun a hon kal i biakam thar ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun biakam thar ahcun Pathian nih minung sinah pehtlaihnak lam phundang a ser. Mah cu phundang a sermi cu zeidah si ti cun Pathian a simi Fapa Pathian kha Bawi Jesuh Khrih kha Pathian sinak vialte a kaltak i ti Johan a ngan pakhat ah minung sinak ah a rak cang a ti. Pathian sinak vialte kha a kaltak i amah lungtho tein a ra bia cu cu hramthok ah bia um ti pawl kha a chim i a donghnak ah a ra i phundang ka chim si ahcun Pathian a simi ti cu i tisa i a nung tisa a si lomi thlarau in Pathian a simi Fapa Jesuh Khrih cu tisa bak ah a rak lak i kan lakah khua sa i a kan pehtlaih tinak a si. Bawi Jesuh Khrih cu vawlei ah a ra i nangmah le keimah hmuh awk tong khawh awk bakin vawlei cungah hin pehtlaihnak a kan serpiak relationship a kan serpiak ti kha kan hmuh khawhmi a si. Mah cu a kan ser lawng si lo. Cu Fapa Jesuh Khrih, Bawi Jesuh Khrih vawlei cung a nun chung i a rianṭuannak kan zoh tikah zeidah si? Mizaw hna kha a pehtlaih hna. Mizaw hna kha bia a ruah hna. Mizaw hna kha a damter hna. Mizaw hna kha a tongh hna i an mit hna a tonghpiak hna, an hma hna a tonghpiak thulh hna. Tonghnak in pehtlaihnak a tuah. Hmur laka bia hrim zong pehtlaihnak a tuah. An lak i tidin rawl ei ṭinak in pehtlaihnak a ser. An lak i ihzau venak in pehtlaihnak a ser. An lak i khualtlawn ṭinak in pehtlaihnak a tuah hna. An lakah ṭhutdir ṭinak le biaruahnak le cawnpiaknak in pehtlaihnak a tuah hna. Pathian a simi Jesuh Khrih nih hin mi vialte hi kut ke hmur ka ei ṭinak din ṭinak ih ṭinak in Jesuh Khrih vawlei a rat lio ah hin pehtlaihnak a tuah hna. Misual ti rak ruahmi hlawhhlang nu ti mi rak hlawtmi zong kha Jesuh Khrih nih zeitin ti kha a va pehtlaih hna a ti. Kei cu ka fel tuk le ka ding tuk le aw misual mi hna ti khi ti bak i zoh zong khi a si lem lo. Jesuh Khrih a ding sual bak nak a ngei lomi nih misual mi hna kha a va kal hna le a va pehtlaih hna. A va kal le a va ngaihthiam hna. Marginalize timi mi nih hlawtmi, mi nih pheumi, mi nih chawnh duh lomi, tawnghtham duh lomi ti bantuk, Samaria te hna ti bantuk, Gentile mi te hna ti bantuk zong kha Bawi Jesuh Khrist cu a va kal le a va pehtlaih hna. Pehtlaihnak hlei a va serpiak hna i cucu a tuah ti kha Bawi Jesuh ministry kan hmuh ah kan zoh te kan hmuh khawh. Cu lawng cu si lo, a mak tukmi cu amah a dotu le a huatu Farasi mi pawl zong kha a pehtlaih hna. Kannih cu a kan uarmi lawng dawh kan pehtlaih huam hna cu a kan remmi lawng kan pehtlaih huam hna minung cu mu. A kan soisel ngangmi, a kan thangchiat ngaimi, a kan nehsawh pahmi minung cu a chawnh zong kan huam hna lo, a pehtlaih chim hlah, a phone tlaih zong kan huam lo, text message zong kan huam lo, a Facebook hmanthlak thar a tarmi zong like kan huam lo. Saklo mei. Bawi Jesuh Khrih cu Farasi mi pawl hna amah a dotu le hetchet le maw tiah a theih tukmi hna an si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a pehtlaih hna. A pehtlaihmi hna ahcun tuak u law, kha ka dua le nan lungput i ṭhit u, nan zia ṭhit u, chungthu lengnal nan si hi, nan zia nan i ṭhit lo cun vancung pennak cu nan lut kho lai lo tiah Bawi Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna i phundang ka chim si ahcun thleidannak ngei lo tein Pathian hin pehtlaihnak a tuah ti kha chim ka duh. Cu ve bantuk Bawi Jesuh Khrih a thih hnu zongah zei a si? Thiang Thlarau kha toih nan si lai, pek nan si lai. Cu nih cun ṭhawnnak an pek hna lai. Cu nih cun an umpi hna lai. Cu nih cun nan theih lomi fiannak an pek hna lai. Cu nih cun lam an hruai hna lai. Cu nih cun an zoh an khenh hna lai hi ti kha Bawi Jesuh Khrih nih bia kan cahmi si. Le cucaah cun Thiang Thlarau in nihin ni caan tiang zong ah hin Pathian nih pehtlaihnak a kan ser peng i Pathian nih lam a kan hruai, Pathian nih a bia kan chim, ṭhawnnak thazaang kan pek i pehtlaihnak kan timi hi ni pehtlaihnak timi hi a kan tuah peng ti kha a background tlawmpal nan fian ding a chim ka duh kha. Cuti siah Jesuh Khrih nih zei khi dah thawngṭha a chim tikah a muru bakin a lai macir a muru bantukin a chia core message relationship timi i pehtlaihnak a si. Mathai ngan panga, Mathai ngan paruk, pasarih tlang chung cawnpiaknak kan ti lengmang mi khi khi zong han kan cawnpiak. Mi le mi karlak ah remnak a sermi cu mi thluak chuak nan si, mi lunglawm nan si. Cu bantuk, cu bantuk, cu bantuk ti pawl a kan cawnpiak thluahmah le minung le minung kan i pehtlaihnak, Pathian le minung kan i pehtlaihnak, salama thlarau ah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm mi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si ti bantuk. Phundang ka chim si ahcun Pathian le minung kan i pehtlaihnak a biapit tuknak kong a kan cawnpiak. Cu ve bantukin minung le minung karlak i pehtlaihnak relationship i pehtlaihnak a biapit tuk ning kong kha a kan cawnpiak. Mathai pasarih 12 zongah midang cung zongah ṭhatnak va tuah ve u ti kha golden rule ti an kawh i cucu Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. Nan ral hna zong kha va daw hna u, nan innpa zong kha va daw hna u ti bantuk Pathian nih a kan cawnpiak. Vawlei caan cite nan si, vawlei ca ceunak nan si ti bantuk a kan cawnpiak. Va kal u le miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipilnak nan pek hna lai, kan chim kan cawnpiakmi vialte nan va chimh ve hna lai le vancung pennak chung an luh khawh ve nakhnga va chim hna u ti kha Bawi Jesuh Khrih nih tuah lo awk ṭha loin mission kong ah Bawipa nih a kan fialmi a si. Cu zong cu taktak te ci ahcun pehtlaihnak ṭhiamṭhiam a si ti kha chim ta ka duh. Cucaah cun pehtlaihnak kan timi hi vawlei cung i um thil um tining le Pathian thil serning system um tining le Bawipa rianṭuan ning le Fapa Jesuh Thiang Thlarau rianṭuannak vialte kan zoh tikah Bawipa rianṭuannak kan zoh tikah pehtlaihnak kan timi pi amru pi a rak si. Kan i pehtlaihnak kha a biapi tuk, kan i pehtlaihnak kha amru taktak a si ti kha. Cu pehtlaihnak cu phun nih kan ṭhen khawh. Pathian le minung kan i pehtlaihnak phundang ka chim si ahcun minung le minung kan i pehtlaihnak cucu amaru pi ah hin Jesuh Khrih nih a kan chiahpiak. Mah hi te hi experiment in tuahmi ka van chim ta hmanh hna lai. Nichuak ngaimi zong si. Bruce Alexander timi pa hi Canada mi si. Mah cu pa hi amah hi uh, psychology professor pakhat a si. Cu pa nih cun zeidah experiment a tuah, hlathlainak a tuah ti si ahcun bawm pakhat a ser an ti. Cu bawm pakhat a ser la cu bawm pakhat a sermi ahcun zu khi a chiah khi. A pakhatnak hmanthlak te ka zoh ula. Hika te maw zu mah hi zu hi a chiah ti si. Zu a chiah le zu a chiah le mah kha zu pakhat te kha chiah. Amah lawng ei awk din awk a chiah piak i amah te lawng changreu a chiah piak i zu a chiah piak i hawi pakhat man tel lawng amah te lawng a chiah. A chiah le thlakhat chung hrawng a chiah. Thlakhat chung hrawng a chiah le zu te ca ai chok rawl ca va ei a va kal ai chok te khan a um ha tok a celh lo i a donghnak ah zu zu palang te kha a hmuh zu dur te hrai te kha a hmuh a va kal an hnim a ka theih bal mi rim si lo ti a kal ta a thaizing ta van hnim ka theih bal mi si lo ti ani thumnak khoi hnik zel lawng a tep ta hnik a va lia tlawmpal ah kal a kip tu a lia lia le zarh thum hrawng ah cun zu nih biatak in suai thlakhat hrawng ah cun zu tama bakai cang a kal zong an sawn lengmang in a kal le zu tama bakai cang ti experiment an tuah mi tak ah aw cu an tuah ti cu di nu e si kho ne lo ati i a lak i ti zu dang kha a chiah zu dang a chiah i cuka cun gym hna a chiah piak no gym hna ti hi cawi ding hna te chiah piak wala ti badminton he ti ma tennis hna ma chiah piak hnga a phun phun len te celhnak tolhnak he ti phun phun kha a chiah i zuhawi pawl kha tor cheng a chiah kha bantuk zu pawl a hawi le pawl kha chiah hna le cun cu an din a dinmi zu din dingmi zu cu a kam ah a toh piak ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw an ra an hnimh sihmanhsehlaw an hawile te he an thli an len te an i cel an i tuai an i dai phunphun rawl nei ṭin kal nan thlakhat a tling pakhat hmanh nih zu an ding lo ti si. Cu cu pa nih cun a phi a chuahmi cu hi pa hi zei ruangah dah zu te hi thlakhat chung experiment ka tuah lio ah zu tama ai chuah zu a din peng ti si ahcun pehtlaih ding minung a nei lo, pehtlaih ding hawi a nei lo. Amah te lawng zan ah amah te lawng chun ah amah te lawng a um peng tikah a li a leng a um a har i zeihmanh tuah awk a thei lo. A donghnak ah cun ai tim lomi a va ruah khawh lomi tiang hi tiang dirhmun a phaknak si. Sihmanhsehlaw atu cu minung hawi a ngeih tikah lente ai cel, a thinlung a nuam, an ṭhu an dir aa lawm, a hna a ngam, biaruah hawi a nei. Cuti a ṭhan tikah hin ee ti a donghnak ah cun kha bantuk zu zong a ding lo i cuticun a um khawhnak kha a si. Minung hi biakinn te hna rat lengmang a biapitnak cu cucu cu zumtu mi hna he hawikom lengmang he biapitnak cu cucu cu biakinn hna nan rat lengmang tikah hin a phung nan va chim theng lo zong hmanh ah hin hiti nan ngei sawsawh hmanh ah hin kan van i hmu i kan van i tongtham i kha kan van i ti hmanh ah hin daw kan thilrit tam tuk kan i chawn cang kan i theih lo kar te na. Cucu dah system theory kan timi Pathian nih pehtlaihnak a rak ser um ti ning a si. Pakhat le pakhat zeiti ka thlarau in kan i chem ton cu kan i hngalh lo kar ah hin kan i chem ton nan kan chem ton ve kan i chem ton ve nan ka zum lo le a fiang bak mi cu kan nih cu experiment a ṭha tuk mi kum hnih kum thum kan tuah cang kha. Zei COVID COVID le a ho le ka chuak lo ina kan um hnik le kha kan nupi le ho mi si ka capo an chim COVID hi hnu kum hnih pe kum hnih pe sela kan nupi le he ai ṭhen mi tam tuk kan um cang la ti si. Midang pehtlaih um lo nu le va lo te chungkhur khat ah kum kum van um si tikah i sik le cak tam tuk cang lai. Ka hei langhter mi cu hi si. Mah hi zu te i a rak herhmi cu pehtlaihnak kha kha pakhat chim rih ding. American ralkap Vietnam ral lio khan nan theih lai. Vietnam ral lio ah khan ee ti si. American ralkap pawl kha zu an pek hna an ti dinmi zu mu raltuknak i thathawhnak le ṭhawnnak ah zu an pek hna atu Kawlram zong si so atu Kawl ralkap khi tutan i ka va tlun lio ah khan kan ralbawi pawl nih an ka chimhmi cu si pum nga an pek hna ti si si pum nga an pek hna le an dinter hna le mah kha kha ṭih an nei ti lo rawlṭam zong an nei lo thinphan zong an nei lo thaba zong an nei ti lo cuticun mui khi ritsi kha an pek hna le cuticun atu bantukin umnak kha si ti si chikkhat cu an pek hna le a ṭhawng men lo nain caan sau a rauh hnu ahcun khan ha pawl caah cun a balo bak sa ruahchannak um ti lo cucaah cun Vietnam ral lio zong ah khan American ralkap pawl kha zuan din hna le zuan pek lengmang hna tikah zuan ding an ding an ding an ding an ri le ti si cuticun an kal le an ralkap pawl zu an pek min ah zakhat ah minung pakul cu zu tama bak ah an i chuah ti si zu tama an i chuah ti si Vietnam ral cu a hong dih le American an rak tlung ciammam le zu tama bak ah ralkap minung pakul cu zu tama bak an i cang zu vai zu ding lo um kho ti lo mi an cang ti si sihmanhsehlaw American an hun phak hnu ah ti si an nupi le he an van i hmu an fale he an van i hmu an mi an u an nau he an van i hmu biakinn hna an pastor he hna an i hmu Khrihfa upa he hna an i hmu biakinn hna an van kal ṭhan le cu vialte zu tama i zakhat ah pakul a simi cu zakhat ah pahlei nga cu an zu vialte an kaltak ṭhan dih ti si phundang ka chim an hlawt dih an zu vialte ti si zei ruangah raltuknak ram ah cun kan ral an ral ah te an bawh le kha kha umhar phen ah an ding an ṭipa an an tuai cawng ah zu an ding talawng te khan an ruat pehtlaih ding an nei lo hi vai ah an chunglei in halnak a um an chunglei in hlammi um peng sihmanhsehlaw tu cu family te chungkhur khar te an ṭhut an dir tikah an i nuam i an i lawm i an Khrihfabu he an i hmuh tikah hla an sak ṭi tikah thawngṭha chimnak an ngeih ṭi tikah an thazaang ah a hong cang ciammam le an zu vialte zakhat ah hlei nga cu an kaltak khawh dih ee a ruang cu pehtlaihnak an rak chambau caah a si ee Pathumnak tahchunhnak van chim ta ning. Portugal ram. Portugal ram hi homeless pawl an tam tuknak si an ti. Homeless pawl mu. Homeless pawl an tam tuk le an prime minister pa nih an siangpahrang pa ka hei ti la maw? Vai an president pa nih hin a timi hna cu Portugal ram hi homeless pawl le drug lamkam i drug a tawngmi an tam tuk caah hi hna pawl hi hiti kan zoh sawsawh hna cun kan karh tuk lai. Cucaah cun hi hna pawl kan hrem lai an ti. Cucan zeidah an tuah ti si ahcun lamkam i homeless pawl kan tlaih thluahmah hna. Sun an tlaih hna, zan an tlaih hna le thong an thlak thluahmah hna. Fakpi in an hrem hna, fung in an tuk hna, an den hna, an ṭhuat hna le hachat ma an dum an dawi hna, cuticun an ram hi thianhlim an i tim. Sihmanhsehlaw an karh chinchin ti si. An karh chin lengmang le a min cu ka thei ti lo. Mah cu mah cu kai pakhat pa hi bantuk psychologist le min thang ngai a simi Khrihfa a simi pa nih hin theory pakhat a chuah i cu theory cu relationship theory si ti si. Silo minung hi tuk den sik thongthlak ah hin zia an rem lo dakaw. An baumi an hermi dakaw um. Cucu minung hawi nih ṭamphu rak chiah ve nak le minung hawi nih mah ṭhi mah hawi bantuk tein mah tluk bantuk tein misual ti si lo i anmah bantuk tein an hmuh khawh ve dingmi pehtlaihnak hi an chungah hin an hrammi si an baumi si cu pehtlaihnak kan serpiak khawh hna ahcun an kaltak ko lai ti kha a chuahpi ti si. A chuahpi a ṭhan ti fawinak sim ahcun cu le cangka cun zeidah an tuah? Cu le cangka cun an tuahmi cu an siangpahrang pa nih thawng a thanh. Zutama pawl le lamka mi homeless vialte hi company vialte hna nan hire hna lai. Rian nan ṭuanter hna lai. Nanmah nih fanghra nan pek hna lai le kei nih fanghra minung pakhat khi fangkul seh law mu nazi pakhat ah nazi pakhat khi fangkul si seh law kanmah cozah nih fanghra kan pek lai nan nih fanghra lawng nan pek lai. Zeicahtiah mi nih an hire duh hna lo cu, an la duh hna lo. Kha ca kan nan nih fangra lawng nan pek lai, kei nih fanghra ka pek lai i cuticun nan lakah rian nan ṭuanter hna lai ti kha a ming a chuah ti si. Elo an ti le company nih an van hire thluahmah hna le fanghra an nih an pek an hlawk tuk ve caw an nih nih fanghra an pek hna le cuti te cun rian an ṭuanter hna le cucun khua chungah ihnak tete an serpiak hna, hawi he an ihter hna, hawi he an ṭhutter hna, a phunphun in an ti hna le caan zeimawzat a lo a tikah cun ti Portugal ram i homeless pawl lamkam i drug vialte a tawngmi zakhat ah minung 70 cu minung an i cang ṭhan viar ti si. Zakhat ah 70 ah. An hrem lio hna le an tuk lio hna le an den lio hna le an hro lio hna le zuding pa misual pa zu lawng lawng vai thipi ko ti an rak ti lio hna ah cun kan hrem rua hna la kan sik hna la an ṭha rua la ti an rak ruah mi a uak lo. Dawtnak i an rak pehtlaih hna tik tu ah khan an i thleng ti si. Bawi Jesuh Khrih zong kha saklam vawlei cung nun lio ah khan misual mi nu kha Farasi le tlangbawi pawl nih lung in kan cheh lan ti kha lung in kan cheh lai hi nu a sual lio ba kan hmu kan cheh la miṭhalo misual ti an ti. Farasi mi pawl le tlangbawi pawl hna nih mi nih sualnak a tuah tikah hi pa hi misual a si, hi pa miṭhalo a si tiah lung kan i lak ah kan cheh la tiah an rak ti lengmang ṭheo hna. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih sualnak a ngei lomi nih chep hmasa u tiah a rak ti hna kha. Chim dang ka chim phun dang ka chim si ahcun Jesuh nih cun pehtlaihnak dawtnak hi pehtlaihnak khan annih kha a fuh hna tikah mi nunnak an i thleng. Cucaah psychologist pawl nih lungthin lei cawn cawnnak lei kap i lungthin lei a hlathlaimi pawl nih an chimmi cu nu le pa le fale kan i pehtlaihnak a dang an dam lo ahcun kan fale an rawk ko ti si. Duhṭi ah ka ba sit lio kha nan theih ko kha atu an bia tampi ka chim ti lai lo chim zong ka chim pah. Duhṭi ah ka ba sit lio ah pa pawl vialte ral tuk ah an kal nu rian an ṭuan an fale an mah lawng hna an chiah hna tikah ATS timi zum lo tu tampi an chuahnak zong cu duhṭi ah ka ba sit i a phichuak tampi um. Duhṭi ah ka ba sit ruangah thil tampi a rawkmi vialte zumhnak le thlarau lei ah kan i pehtlaihnak ah tampi kan rawknak um. A zei ruangah nu le pa i pehtlaihnak a rak ṭha kho ti lo tikah ral ruangah maw a ruang tampi ruangah a rak cang. Tutan zong hi kan ram dothlennak ah ka thinphan ngaimi cu hi cu atu ah kan mino vialte atu kum hnih sang ramtang ah hriam tlai in hech maw tiah kan fanu kan fapa ṭha ṭha an kal. Kan fanu le kan kan fale tete hna a kemkik lo Mizoram ah kemkik lo a zam cio a si. Nu le pa hna kemkik lo i si tikah hin family timi chungkhur khar i pehtlaihnak le nu le pa hna kan i pehtlaihnak hna hi a ha sual in ne in hi nu kum hra rong hi vialte nih hin rawknak nganpi a chuahpi te lai ti hi ka thinphan ngaimi pakhat si ve. Kha ka langhter duhmi cu cucaah nan fale an rawk tikah hin nan fale pawl an rawk tikah nan fale pawl an zia ṭhat lo tikah nan fale nuncan ziaza aa dawh lo tikah hin na chimh ngeih lo pi le ta hlah u. A ngaingai tak nu le pa le fale nan i pehtlaihnak a ṭha maw ti tu kha zoh u ti kha a kan cawnpiak mi si. Rian lawng te na ṭuan tak tuk ruangah hin na fa he i pehtlaihnak a chambau ruangah hi dirhmun a dir khomi dakaw a si cu ti kha hin hi cu kan cawnpiak. Laimi zong si ko cu atu kanmah Chin base ka chim si ahcun kan Khrihfabu zong nan tel ko la aho cio paoh kan si ko la sip hnih sip thum te hna sip hnih te hna a ṭuanmi state dang ah cun um pah tawn atu ah nu le va hna rian kan ṭuan fale umpinak caan a ngei lomi pawl hna cu kan fale te hi an baumi um ko cu biachim holh rel ah maw ṭhutto zia ah maw a zeimaw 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 ah maw pakhat khat chambaunak an nei atu ah cun an no tuk rih la zei pipa kha a chuahpi rih lo caan sau deuh kum hra hrawng ah cun atu i kha a bu a hami nih khan thil nganpi pi a nganpi van i phurh te la khi tikah nangmah American kan phakpi hi chan ciang ciang tiang na um na chim zongah na ngai lo thla zong voi zei thla kan campiak cang kan ti la a hmaan ko nain kam khat oh a no lio ah a nu le a pa nih fanu fapa le sinah pehtlaihnak kan rak chambau mi kan tolhmi a um ve maw ti kha hi system theory nih cun an kan kawl a phi a kawl mi si. Nu le va kan i ṭhen tabo ah nu le va kan i ṭhen pakhat khat kan va cang hnga pakhat khat kan i si he ta ko si la khi tikah a tluk nu sual cu a tluk pa sual cu ti awk a ṭha lo eh ti si a hlan i an rak i pehtlaihnak ah an rak i um ka maw asiloah caan zeimaw chung an rak ṭhutdirnak ah maw an i pehtlaihnak hi a dam maw ti kha hi nih hin a zohmi a si. Khrihfabu zong ah hin member pawl nih pastor te nan kan u ṭhen pengnak cu kan pastor pa ai dawh lo tuk ti kha si bal lo nan kan soinak zong ai dawh lo tuk ti zong kha si lo a sam a tam tuk ti zong kha si lo keimah hna anak tuk ti zong kha si lem lo aw thang tuk ti zong kha si lem lo nan kan u ṭhennak cu an kan leng lo sak lo mai kan ngaihchiat lio zong ah a mui kan hmu lo kan simi tak kha si ko kei le bang ka si ngai kan leng kho lo ngaingai hna le kai langhter duhmi cu minung Khrihfabu ah pastor te le member kan i pehtlaihnak zong biapi te kan i hlammi kan i uṭannak i pehtlaihnak si nu le va kan i pehtlaihnak zong khi ngai ngai kan pai do lo tik ti si ti lo keimah nai kan nu nih hin kai do do lo kong pakam la buai lo tu lio ah hin A buaimi cu ka pehtlaihnak ka si ko. Ka aw chuah ai di. Ka van zit muai dan ah khan a buai ko cu. Le ka ti duhmi cu nu le va zong kan i dawh le dawh lo ah kan i um cang hna an buai bak ti lo. An buaimi cu nu le va kan i pehtlaihnak a ṭha maw ti ka si ko. Fale zong cu thiam si ko, Khrihfabu zong si ko, ca dihlak an si viar ko cu. Ka langhter duhmi cu cucaah te system theory kan timi atu i ka van chimmi relationship system theory kan timi nih cun mi pakhat khi thil pakhat khat chung i zu tama a va cang siloah pakhat khat a cang tiah na piangthar lo na thlarau lo na sual tuk san na tlai lo zeihmanh a si lo tiah direct in an cel ah hin misual pa miṭhalo tiin kan hmuh hna awk a si lo dakaw. A taktak ti ahcun an chunglei an rak ṭhannak ah maw nifatin an pehtlaihmi ah maw an chungkhur khar nu le va i pehtlaihnak ah maw Khrihfabu he i pehtlaihnak ah maw minung hawi he i pehtlaihnak ah maw pehtlaih awk a simi minung sin a hmuh awk a simi tluk in kha bantuk a hmuh lo caah maw hi dirhmun hi a dir hnga timi a phitu kawl si. Nan van fiang thiam dong maw? A phitu kawl si. Voi tampi cu voi tampi cu nu le va kan i sik tik zong ah si ko cu. Nu nih a chim ve le a dik bak. Kan i si pakhat kan cang pastor te kan leng hna. Nu nih a chim la pa ko ka chim a di bak na maw lo. A zei tak hmanh ah kir hlah ti awk bak kan um. Cu ve bantuk in pa nih kong chim ve le ah na maw nih ma lo ci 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 la ci la lungtumpi he hman um hman tha deuh la he ti awk tluk khin an chim khawh ve le. Sihmanhsehlaw a taktak ti cu chunglei an rak i pehtlaihnak a dam lo cang si ko. Kha zeidah a dam lo timi te kha kawl a hau. Zeidah a ṭha lo, zeidah zei zawn te dah a ṭha lo timi i pehtlaihnak a dam lomi te kha kawl i cu kawlmi te cu remh a hau. Remh khawhnak ding zongah pa nih pa zong nih a herh ahcun hlawt khawh bak i i remh ngam bak a hau. Nu zong nih hlawt ngam ve i remh ngam bak a hau. Le cucu system theory kan timi te nih cun cu nih cun a kan cawnpiakmi a si ti kha van chim ta ka duh kha. Ka bia donghnak le kal ding. Korin kuat khat dal 13 caang khat in Korin kuat khat dal 13 caang khat in caang 13 kan zoh a si ahcun Paul nih a cawnpiakmi hna kong kan hmuh. A pakhatnak ah hin ti Korin kuat khatnak dal khatnak pi ah khin dal khatnak pi ah khin zeidah um ti si ahcun Korin Khrihfabu buainak lawng te si. Korin Khrihfabu ah phungchim thiam deuh uarnak, cawnpiaktu a thiam deuh uarnak, Peter a uarnak, Paul a uarnak, Apollo a uarnak, a ṭanh deuhmi lawng te an rak si. Pakhatnak. Pahnihnak ah Korin Khrihfabu chungah sualnak ah taza cuainak a rak um. Taza cuainak, i siknak a um. Ṭhitumnak kong ah nuṭi ṭhitumnak kong ah bia i elnak a um. Cu dih hnu ahcun bawlnak sa kong zongah cukhat in Judah mi Gentile mi ti bantuk miphun kong ah i el hniarnak tampi um. Donghnak ahcun Thiang Thlarau thil pek kong ah an buai. Thiang Thlarau thil pek kong ah le kei cu holh theih lo ka nei. Kei cu cu bantuk ka nei. Kei cu phungchim thiamnak ka ngei. Kei cu cawnpiak thiamnak ka ngei. Kei cu cu bantuk ka nei. Kei cu thlarau ah ka sang. Thlarau ah mi thlarau ka si. Ka thlarau ti bantuk kha i cuhnak um. A um le Paul nih a zoh zoh hna le a timi hna cu si. Phungchim thiamnak zong ngei ko hmanh law a ti. Cawnpiak thiamnak zong ngei ko hmanh law vanmi holh zong hmanh khi va ngei ko hmanh law cu bantuk ṭhiamṭhiam na pum hi a dihlak in va pe hmanh law dawtnak na ngeih lo ahcun pakpalawng a si a ti. Dawtnak a um ṭung lo ahcun dawtnak timi ah khan relationship kha chim duhmi si ei. Relationship na minung hawi cung i na pehtlaihnak ah khan a dam ṭung lo a si ahcun zeihmanh na si lo. Na phungchim thiam zong zero, na cawnpiak thiam zong zero, na hngalhnak biathuk na theihmi zong zero, ka thlarau e cu na khai na timi zong zero, zeihmanh na si lo. A herh taktakmi a hmunmi thil pathum um. Zumhnak, ruahchannak, dawtnak a si. Cu lak hmanh ah cun a ngan bikmi cu dawtnak a si. Cu dawtnak kan timi cu relationship timi pehtlaihnak, na minung hawi cung i na Khrihfabu hawi cung i naa pehtlaihnak kha dakaw a biapi deuh cu a ti. Cu pehtlaihnak kan timi cu dawtnak kan timi cu ngaingai ten midang cung i hnahchuahnak ngeih lo, thlachiat hna va ruah, zaangfahnak ngeih, hnahchuahnak hna ngeih lo, lungpuam i lungpuam ngang i um te hna he dawtnak ngeih lo a si ti. Tlabul bel i mah pi lawng mah zawn lawng i ruah peng zong hi dawtnak ngeih lo a si. Midang sualnak lawng kha hmuh peng i midang sualnak cung i diriam ngai vum te hna zong khi a hmaan lo a ti. Dawtnak ngaingai cu a lung a dong lo a ti. Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei cun a lung a sau. Ka cu ka thin tawi tuk le ka lung he sau lo tuk le ti hna he a si lo. Dawtnak ngeih lo si ti Bible nih chim mu. Le minung sinak in lungsau le sau deuh lo kan um lai nain dawtnak cu a lungsau cu ti kha a kan cawnpiak mi si. Cucaah cun Korin chung i a hon chimmi hi Khrihfabu chung member pawl zeitik in dah a ngan a dammi i pehtlaihnak kan i pehtlaih lai i cu pehtlaihnak cu dawtnak nih a tuammi dawtnak chung zeitindah kan i pehtlaih lai ti kha cu pehtlaihnak cu damnak a si ti hi Paul nih introduce a kan tuahmi pakhat cu a si. Kha donghnak Philippians ngan pahnih a pakhat in pali Paul nih a van ti ṭhiamṭhiam cu Philippi Khrihfabu sinah Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? Jesuh Khrih he kan i pehtlai cang ti zumtu ti ko. Jesuh Khrih a pehtlaimi kan si lai. Jesuh Khrih le nangmah nai pehtlaihnak ruangah hin ti cu na nunnak hi an ṭhawnter deuh maw? Na zumhnak an ṭhawnter deuh maw? Nifa na nunnak ah hin teh ṭhawnnak na hmu deuh maw? Na khuaruahnak ah teh an ṭhawnter deuh maw? Zawtnak fahnak na in tikah tukforhnak phunphun na ngaihchiatnak na in tikah hin teh cu Pathian naa pehtlaihnak thawng cun an ṭhawnter deuh maw? Ti u le nau hna, Pathian he aa pehtlaimi kan si. Jesuh Khrih Pathian nih an kan umpimi kan si, Pathian fanu fapa kan si. Nihin zong a Thiang Thlarau an kan umpimi kan si. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah tukforhnak um tikah, ngaihchiatnak um tikah, zawtnak harnak a um tikah hin cu a kan pekmi ṭhawnnak thawng cun kan ṭhawng deuh maw ti kha Paul nih a hal ve mi hna si. Khrih he nan i pehtlaihnak nih hin an ṭhawnter hna maw hi? An cahter deuh hna maw? Culawng cu si lo, Jesuh Khrih dawtnak kan ti lengmang mi nih hin nan hna an ngamter hna maw? Hnangamnak i leng lei in a rami si lo. Hnangamnak cu chunglei tu in a ra. Ngaingai hnangamnak cu doctor te nih na thi lai lo kan ti ruang kan si loin Pathian sin tu in a ra deuhmi si. Pathian sin tu in a rami COVID in kan zaw, kan thi ko la ti kan ruat. Doctor pa nih na thi la lo a kan ti kan hna ngam e. Na thi la an kan ti e lak chung kan um tabo ti minung kan si la. Sihmanhsehlaw Pathian pekmi hnangamnak cu na thi zongah na nun zongah hnangam te lungsi hnangam te na um khawhmi kha na har zongah rian na ṭuan pek ah ṭuan lo pek zongah hnangam te na um khawhmi kha Pathian dawtnak nih na hna an ngamter maw ti. Cun thlarau he relationship pehtlaihnak i hawikomhnak hi nan ngei peng maw, fellowship nan ngei peng maw ti hi. Cucaah Philippi ngan pahnih a hme pakhat pali ah hin pakhatnak kan cawnpiakmi cu Pathian le minung kan i pehtlaihnak kan i pehtlaihnak relationship kha zeitluk in dah a ṭhawn. Cu i pehtlaihnak thawng cun zeitluk in dah hnangamnak na hmuh, lawmnak na hmuh, daihnak na hmuh, cu nih cun na nunnak zeitluk in dah rian na ṭuan ti kha pakhatnak a chim. Cun a pahnihnak a van kan chimmi cu cu naa pehtlaihnak ruangah cun pakhat le pakhat khi nan i daw maw ti, nan i zaangfah maw? Pakhat khi teh na va daw kho ve maw? Khrih nih an dawt ve caah hin nangmah zong nih midang khi na daw ve kho maw? Na zaangfah kho ve maw? Cun lungthin ah nan i khat kho maw? I daw u, lungrual tein um u. Mah pumpak thangṭhatnak lawng hi kawl hlah u. Toidornak kha ngei cio u. Midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Midang duhnak zong kha hmuh thiam i zuam ve u. Cucu relationship kan timi, pehtlaihnak kan timi cu a si ee ti kha a kan cawnpiak. Le cucaah tu zan i ka bia ka van ka bia zei ka ti la cu a donghnak i ka van fun duhmi cu pehtlaihnak kan timi hi a muru tuk a si. Na nupi he naa pehtlaihnak a dam a hau. Na fanu le na fapa he naa pehtlaihnak a dam maw? Na Khrihfabu member pawl he naa pehtlaihnak ah teh? Na rianṭuan hawi he nan i pehtlaihnak ah teh? Siloah teh? Na pastor he nan i pehtlaihnak ah teh? Asiloah Pathian he naa pehtlaihnak ah teh? Kan dam hna maw? A dammi zumtu kan si hna maw? Pehtlaihnak kan timi hi a muru dawkaw rak si. Cucaah kan biachimnak in siseh, kan umtu kan hoiher in kan ṭhut kan cawl kan cawl kan canghnak in kan i pehtlaihnak hi a rak biapi tuk dawkaw. Hmur laka aa pehtlaimi kan um, mithmai aa pehtlaimi kan um. Tutan ah cheukhat pawl nih tahchunhnak ah nan han ka zoh le mirh ngang hna nan van ka zoh le kha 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 nan ka cun nan chim lo nain mirh ngang in nan ka pehtlaihnak nih khan a dam cu eh kha he ti ti no nan van ka ti ah khan a dam cu kha. Cucaah cun pehtlaihnak kan timi hi ka lawng a si lo dakaw, mithmai hmurka panh te hna i kan i pehtlaihmi hi kan damnak caah. Cucaah kanmah lawng um kho kan si lo. Pehtlaihnak hi Pathian a rak sermi hrimhrim ah hin a rak biapi tuk dakaw ti hi tuzan caan ah chim ka duh mi si. Phungchim bantuk, cawnpiak bantuk phunphun in ka chim le a ngaih zia tu van thiam ko ne law tampi kai lawm. Ṭha mi si. Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.